días, señor Antonio, ¿cómo está? Mi nombre es Alessandra Cano. El día de hoy yo lo voy a atender, ya hemos visto un poco de su historia clínica, así que voy a proceder a escuchar sus pulmones, a ver qué ruidos vamos a encontrar. ¿Listo? Por favor, señor Antonio, necesito que usted trate de respirar con la boca abierta. Con permiso, perdón, un poquito frío. ¿Listo? Señor Antonio, por favor, empecemos. Vamos. Muy bien. Sigamos. Un poquito más. Excelente. Con permiso. Excelente. Un poquito más. Muy bien, señor Antonio. Entonces, señor Antonio, ahora vamos a escuchar en la parte anterior, en la parte de adelante. Lo mismo, boca abierta y... Con permiso. Con permiso. La última. Perfecto. Muy bien. Señor Antonio, después de escucharle a su pulmón, podemos identificar algunos ruidos que no son normales, ya no son los ruidos característicos del pulmón. Escuchamos sibilancias cuando usted está botando su aire, escuchamos un ruido. Aparte de eso, tenemos otros que son roncos, que es como un ronquido, que lo podemos escuchar en esta parte de su pecho. Nos indica que hay una obstrucción. Adicionalmente, en la parte de abajo, estamos escuchando también crepitaciones como burbujas, ¿ya? También tenemos como en el rayos X, su pulmón más o menos está así. Estas lineecitas blanquitas, ese tipo de telaraña, está en todo el pulmón. Entonces está un poco afectado el pulmón, tenemos que dar tratamiento para eso y continuar con las indicaciones del tratamiento y con los medicamentos que usted está tomando. ¿Está entendido, señor Antonio? ¿Necesita alguna explicación adicional? Gracias a usted.